Halo semuanya, balik lagi dengan aku Aca Imung. Kali ini kita mau unboxing dari Dunlopillo. Nih, mereknya Dunlopillo. Aku beli ini di Tokopedia. Sebenarnya tadinya nggak kepengen beli bantal. Cuman karena lagi Harbolnas hari ini 12 aku ini pesen ini datangnya cepet banget sih. Sebenarnya aku udah hunting ini tuh dari jam 12 malam. Nah, terus aku langsung order kan, dan pilihannya dia emang ada macam-macam. Aku pilihnya dari aku pakai Grab, ternyata dia langsung kirim hari ini juga gitu. Takutnya kan biasa kan kalau kayak gitu hari Sabtu Minggu suka ini ya karena hari libur kan. Aku takutnya dia nggak kirim, tapi ternyata kirim. Nah, ini kita langsung buka aja. Ini namanya aku pilihnya yang snorless latex pillow. Jadi dia itu katanya dia klaimnya nih untuk nge-reduce kalau orang snoring kayak misalkan nge-reduce untuk orang biar nggak ngorok ya mendengkur. Nah terus ini kan kayak gini kan, jadi kalau misalkan bentuknya itu latex, biasanya yang ini tuh lebih tinggi. Jadi nanti kalau misalkan nanti kita buka dulu deh ya. Nah terus ini ukurannya segini 60 kali 40. Ini dari dia ngeklaimnya dari 100% natural latex ya. Ini ada tulisannya juga, katanya antibakteria, anti das juga, dan dia empuk dan bakal support untuk leher kamu. Nah, ini bentuknya kayak gini. Terus dia juga kasih lihat nih cek barangnya ori. Ini sih aku beli langsung dari mallnya ya. Jadi kayak dari si Dunlopillo official gitu. Jadi kalau misalkan kamu mau beli, nanti pastiin kalau barangnya asli. Nah ini aku langsung buka aja. Nah ini kalau dikeluarin kayak gini, ininya. Terus ininya yang tadi aku bilang, dia ada kode verifikasinya buat ngecek. Ini juga udah ada tulisannya kan, download dan di scan. Jadi step satunya aplikasi kamu download dulu, nanti step 2 nya tinggal scan QR doang. Tuh, ini udah ada. Oke. Terus kalau bantalnya dibuka, nah ini segede ini, kelihatan nggak comparisonnya nih? Ini tangan aku nih segini sama bantal yang kayak aku punya. Ini kan sebenarnya bantal yang aku punya, sebenarnya ukurannya sama sih itu, kayak bantal-bantal pada umumnya lah, dari sini sampai sini. Jadi sama, cuma kan bantal aku yang ini tuh kayak udah kempes banget kan. Jadi aku beli yang ini. Nih, ini kayak lebih agak gembung dia, bisa dilihat kan tuh agak gembung. Nih depan belakangnya sebenarnya sama aja sih. Cuman dia dari ini kan nggak gitu kelihatan ya, tapi aslinya tuh dia yang ini nih. Nih, ini tuh dia begini nih. Jadi yang sebelah sini itu agak lebih tinggi. Terus ini kan bisa dibuka. Jadi kita mau tes buka dulu. Nih kayak gini, dia udah ada sarungnya nih gengs. Tuh latex tuh bentuknya kayak gini, jadi dia bolong-bolong. Nah bolong-bolong ya, kayak gini tuh. Nah kalau misalkan kalian mau beli yang model kayak gini juga, aku nggak tahu sih dia diskonnya sampai kapan. Cuman kan aku emang dari ini aja kan, dari pas lagi Harbolnas, makanya di diskon. Kalau aku sih belinya harganya 200.000, tapi kalau harga normalnya adalah 500.000, makanya kemarin aku langsung beli. Nah udah segitu dulu. Nanti kalau misalkan aku ada review lagi, aku sebenarnya ada juga beli bantal lainnya sih, tapi bukan dari merek yang sama. Nanti aku akan buat reviewnya secara terpisah. Oke, segitu dulu. Makasih ya. Bye-bye.